Сіз Мәскеуде ақсаны кендет ұздырасыз. Бізді әресті, ит бар, алма бар. Мұнда алма деген судан қашу бар тұр. Бәрәңге, нижгородскілер бар мұнда. Картоп, сізді картоп мәлі, картоп. Шо картоп бар. Шәкәрді күт ұздырға бет. Бұна мұнда келдік де тұжы. Эй, ашарға да керек, тұрға да керек. Анан дұстар, шынды шалтыраулар, шалтыратулар болды. Билет үріс көп бұдыра екен. Бик бәйе мекен, бая бәйе болсаңды, біз біттеге не қасыбай артистлар деген. Шуа көрінді, біз қалықына жиясы келді. Бәр кем кемнендір мен келдікті, өкдір, арыла ойлап болайынды, конечно. Біз бұлдер решен ясадық. Билет сатмейбіз, тамашашылар келсе, бәрі шол ешекті көйірбіз да, әзірек деге біздің расходларыны ашату, чертеу расходтарымызға қапларлық болса да жиырмыз. Әйді, әрет абай, Аллаға тәуекелдеп сөйіп кеттік деп сөйіп кеттік бірінші былай достар. Аллаға шүкір, Аллаға тәлі бар ол. Мына бүгін шығырып толы зал мен сіз бізді қарсы алдыңыз. Біз сізге шығып өтсек, Алланың зор рахметіне болсын деп барша жиямыз достар. Бүгін таң бірсі де достар, мына бүгін шығыршы залда көршілеріміз отыра, Аллаға шүкір, дұстылар отыра, ауылдашылар отыра, танышылар отыра. Біргеліп, нәршілай, бәйрәм етті өзіздің білен тағы да зор шатлық, тағы да зор бәхет достар. Номин, сәхнәдегі бүгін жырларға ойламын, сіздің әңгін әтішем. Қазір біз сіздің білен бірге жырлаймыз достар. Бұл жырлар енді біздің бәйрәмлеріміздің, табанларымыздың ерегі болып тұрады достар. Бұл жырлар сұпарымызда білесіз, ұшылып жырлық біргеліп, халқылы жырларынан Düzme dostlar. Bak buyur. Bu yak sen canlar mıyken bu yak yine dostlar. Bitti mi gene? Başalar ve şeşe vada Zino tırklar bürülge Başalar ve şeşe vada Zino tırklar bürülge Görmesiz mi? We'll be right back.
Давайте.